Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ақсақал қандайсыз? Жақсы, жақсы. Денсаулығыңыз жақсы. Құдай шүкір. Өмірлеріңіз қандай болып қалды? Құдайға шүкір. Жақсы. Бұл біздің қошына болот. Құрғақ ұшық оғыры менен оғырып қалған тұра. Ова, ова. О, менің білішімде құрғақ ұшық менен оғырған адам ауруханада көп жатып қалчыла. Бұл бала шақасы емне болады? Біз қандай жардам көрсете аламыз? Азыр ақсақал амбулаторлық шартта дарылану ұқмасы бар. Бұл амбулаторлық дарылану орылыны күнімдік жашаусын бұзбайды. Қоғамды оны шектетпейді. Үй бүлесімен бірге болуға мүмкіншілік түзет. Жардам дейсіз. Қодылабайлы мұрынқұдай мәміле қылғаныңыздар жақсы. Анан өзіңіз торда қамсанауыңыздар. Орылы дарыны ала бастағандан тартып, қоғамға қорқыныш жаратпай қалады. Жақсы, жақсы, жақсы. Жақсы тұрыңыздар. Жақсы бар.